Deffrwch i'r posibiliadau. Triwch 10 eiliad o 9 ginger, sen slimio, powdwr maxi gwyrdd, offer deffro'r meirw, gwm ots gen i, tegan bapur, bwyd cryfhau, cathod yn hedfan, sim web, y cyfan oll am 3.90. Yn y bennod dwytha o 3.90. Yn y tŷ melyn boring. Ti'm yn poeni am mam? Wrth gwrs bod dwi'n poeni. Dwi'n gwisgo'r trôns ma's pythefnos. A finna, a dwi 'di laru ar pizza bob dydd. Helo, dwi adra. Rhowch bach on. Gwisgwch wbath weirer. Wedyn, yn nhŷ Uncle Donald. Sbïwch fel mae'r golau yn tynnu lliw y pysgod allan. Mwynhau ydach chi, fy mabis bach i? Beth am ychydig o fwyd anweledig i fy mhysgod anweledig? Ah, fydda i ddim yn hapus tan fydd y byd yn llawn o bysgod anweledig, a bydd yr holl fyd yn bwyta bwyd anweledig o fy nwylo anweledig i, ond fydden nhw ddim yn ei weld gan ei fod yn anweledig! Nôl yn y tŷ melyn boring. Yli, dwi'n well na chdi hyd yn oed pan dwi'm yn gweld! Dwi 'di ennill. Hei, mae'r ysgodyn anweledig yn y sinc. Fy hynna werth i weld. Be? Ah! Mae'r thing 'di brathu fi! Oi, gad i fi! Ah! Welas di na? Welis i be? Na, enda, paid! Dwi 'di llyncu pysgodyn anweledig. Sut wyt ti'n gwybod bod chdi 'di llyncu pysgodyn anweledig? Mayonnaise. Wel, mi'n ffeindio y ffordd allan rwsut yn gwneud. Aw! Cafodd y frenhines sioc ar ei thîn pan ffendio bysgodyn anweledig yn ei bide. Tai bwyta swanc ar draws y byd yn elwa a'r bobl yn prynu pysgod anweledig. Protestio ym mhobman i atal arbrofi ar anifeiliaid anweledig. Miloedd o bysgod anweledig yn boddi oherwydd y sychder. Mae pysgod anweledig yn berffaith os da chi'n licio pysgod ond ddim yn licio'r ffordd maen nhw'n edrych. Helen, please, mae rai chdi helpu ni. Mae Endaf wedi llyncu pysgodyn anweledig. Sut mae fe'n gwybod? Wedyn, yng nghartre Uncle Donald Helen. Parsel i Helen. Na. Hiya boys, dyma chi. Peidiwch â becso. Fi'n gwybod be fi'n neud. Cymra y tabled ma, neith e lacio pethau. Laxative, ond gen ti'n bog. Mae fe draw fyna, gei di ddefnyddio'r pan weledig. Oh. Reit te, boys, i ddechrau, bydd rhaid ni arllwys hwn i lawr y pan wledig. O, be di o lly? O, paid! Aw! Rhywbeth di brathu fi! Mae fe di cnoi troi! A ti'n gall? Be di o? Alligator anweledig! Mae fe di gael y chwil! Fydd Gwil fyw i weld y bennod nesaf. Os fydd o'n cael ei fwyta, a fydd o'n anweledig hefyd, fydd y bennod nesaf yn gwneud mwy o synnwyr. Efallai, daw bopeth yn glir yn y bennod nesaf o 3.90.